Tá an tinscoil Buntáiste Breise na Gaeilge á reachtáil ag cógáil náisiúnta na Gaeilge in ionad éagsúla timpeall na tíre ón bhliain 2008. Seminar lealaí a bhí na gceist le Buntáiste Breise na Gaeilge atá díre ar galtaí san na rangan is sínsreachta in iarmhan scoilne na tíre. Le linn gach seminar, raineann íchainteoirí a 10% leis na daltaí, agus léiríonn siad na deisne a chruthigh an Gaeilge dómh ina ngáirmeach a bethe. Cuirta fáilte rih ceisne ó na daltaí, agus tugta cuiread an lucht éisteachta páirteach lecha sa phlé. An núsar seo, ag 60 eolais ag eagraíochtaí agsúla, ollscoilne, coláistí tríú le bhéal, agus coláistí samhraidh ag an seminar. Beidh an tinsciúil Buntáiste Breise na Gaeilge ag tuairt cuairte ar roinn bailte timpeall na tíre sa 3 bliain atá romhán. Tá tuilleadh eolais faoin seminar le fáil ar chiamh gréasáin na hógála ag www.gaelport.com/bb na G. Come with the deisne, come with him. We create the opportunities.